Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muda di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom manginang selamat hari Minggu. Salam sukacita masih di edisi Sarihon Ngulu Partot Diomu. Amanginang tetaplah berdoa syafaat, memuji Tuhan dan tetap setia mendengar firman. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah hari ini. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi pergumulan sakit, penyakit di perjalanan, totong ma tangyang nami, tuhata nama rorok daging nang todimuna. Amanginang malu makasahi tarapul arsak ni rohamuna, di parrohaya maka namarlas di rohama nami nang matuan nang sudah gugu, tuhata nama rorok daging nang todimuna. Nuaing tetangi homahatan itu hatta tuhita Markusia ayat 2 sahatu ayat sia. Dungi salpu onom ari dia rahut Yesus masih Petrus, si Jakobus doho si Johannes, ditogihon manasida nakok tu sada doluk natibo, tu nasuhi, holan nasida, gabe mubama rupana di ida nasida. Gabe marsilam maaka ulosna botar sahali, nasodapot boto on ni panusi di tanah on mabahen botar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia rap dohot si Musa, nama katai do nasida dohot Yesus. Jadi didok si Petrus makulingi Yesus. Guru, dengan nai dison. Hupauli hami ma dison sopo-sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto na nidok nai. Aitung hata hutot situ tu do nasida. Jala Roma obun sada mangalinggomi nasida laos makuling maswara sian bagasan obuni didok ma. Odo anak haholong aku, tangihon hamuma ibana. Alai di nama naili nasida, dang agia ise bedi ida, sasada Yesus do akup nasida. Jadilah hotuat siad dulu hidi popai nasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namade. Demikian firman Tuhan. Amanginang, hatan itu hatta sadarion, memproklamirkan, menekankan, mengingatkan satu hal yang menjadi garis besar dalam kehidupan kita. Yesus do anak haholongan di debata, tatangihon ma ibana. Amanami nanami nahina holongan, godang situtunya nanaik si pahusor honota, siya barita nauli di minggu sadarion. Alai molotung pesongoni, taputihi ma sada-sada hobartu pangatusyota. Na parjolo amanginang, molo didok, Yesus do anak ni debata, naing mangodol hutu hita, isi do hadirion ni Yesus di bagasan parnguluta. Tohodo di nguluton pabuat Yesus do anak ni debata. Firman hari ini mengingatkan kita, esensi pribadi Yesus dalam kehidupan kita. Dia adalah anak Allah, anak yang dikasihi oleh Allah yang harus kita dengarkan. Oleh karena itu kiranya pribadi Yesus menjadi raja, menjadi Tuhan dalam kehidupanmu sehari-hari. Imana ma namanguluhoko, ibana ma namangurupi, imana namarguguhon, imana namanugunuguho, disude gulmit ni parngulumu. Napa duahon, molo didok tangihon hamu may bana, namar lapatam may adong namakatai. Ya, molo sude makatai isarana disada pesta manginang buhado pakilalata kan begitu. Ya, kalau dikatakan dengarkan dia, itu artinya ada satu yang bicara dan dialah yang harus kita dengarkan. Di parngulota sinuaing natung lam tumajuna. Fasilitas yang semakin lengkap. Kasitong nadangadong besida lihat di hita dang manangihon Yesus di parngulota. Ada yang makinang ada. Na perjulu sahali siya diyo tangihonota Yesus di nguluta marhiti bibel tao na mangin. Di sodo sude hata ni depata. Hata ni Tuhan Yesus nagabi ocahan di nguluta. Dan di zaman yang semakin canggih ini, nunga adong Alkitab elektronik. Di handphone saya, Alkitab elektronik selalu tersedia dengan beragam bahasa
Itu sengaja saya download untuk memperkaya pengetahuan kita tentang firman Tuhan yang bisa diterjemahkan dengan beragam bahasa. Untuk memudahkan kita. Amanginang, kecanggihan teknologi harus kita syukuri sebagai berkat Tuhan untuk memudahkan kita. Semakin memudahkan kita mendengarkan firman Tuhan. Di bahini, unang holan aplikasi sabing firman Tuhan, Bibil na adong di handphone tayo. Taja hama manginang di balian, di pasar, di sekolah, di kantor, di bus, di mobil, dan lain sebagainya. Salah satu cara tercepat bagaimana kita mendengarkan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita adalah dengan membaca firman Tuhan. Amanginang, unak kolam manangihon akabarita na sugabiakati. Manangihon hoax nah atau papinggolton. Na nenete. Nah, bahwa saudara-saudara, firman hari ini mengajak kita untuk senantiasa mendengarkan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Ini satu arah. Yang bicara satu arah, bukan dua arah, manginang. Jangan salah. Hita do na manangihon Jesus. Jesus do naikon holam makatai tu hita. Manang hola Jesus do na makatai tu hita. Dak kita na makatai tu Jesus. Diturupu hod dipaikot kita. Supaya kiranya Tuhanlah yang lebih banyak berbicara kepada kita. Dan kita mendengar. Napatuluho na manginang. Ahado jut-jut na mengganggu roham manangihon hata di debata. Sering saya singgung Bapak Saudara-saudara sarocok-rocok niu laon. Yang go manangihon majaha makanguluhon hata di debata. Ido bohal narumikot dihita kana porsia di Yesus Kristus. Amin. Maka jangan jadikan profesi, jabatan, kesibukan usahamu menghambat, menghalangimu untuk bersua dengan firman Tuhan dan mendengarkan firman Tuhan. Amanginang, diturpuhon, adong dosa da gobaran nama baik kita, gabe dang saor, gabe dang manangihon hata di debata di perdalanan ninggulu tahamay, hata huton. Hata huton do si Petrus, si Jakobus do si Yohanes, ala ni namasay. Amanginang, jut do dakolan profesi, dakolan karejo nama baik kita, mengabat kita manangihon hata di debata. Alai biar ni rohami sendiri, kekhawatiranmu, pergumulanmu, ketakutanmu, sendirilah yang sering sekali menutup telingamu untuk mendengarkan Tuhan dalam kehidupanmu. Atau ngamanginang, unang biar ni rohai mabaik kita, dang manangihon hata di debata di perguluta. Fokuslah kepada firman Tuhan. Ketakutanmu, kekhawatiranmu tidak ada apa-apanya dibanding firman Tuhan yang berkuasa atas kehidupanmu. Amin. Imana batuluhon. Napaupaton amanginang. Adong pangatusion na sala na pinataridahon ni hata di debata marhite si Petrus, si Jakobus, si Yohanes. Hola diida nama say. Itorneng dibahed do. Disakapi do lahu pa jongjong sada sopo-sopo. Amanginang, janganlah kita mendewakan segala sesuatu yang ada di dunia ini. Dang jadi ganommu, manang dang jadi sumanon, manang aha. Di Banua Gijang, Banua Donga, dohori na di bagasan aik na di toruni tano. Yang gutung gabi si sompaon manang sioloan. Bapak Ibu Saudara-saudara, biarlah firman itu yang berkuasa atas diri kita. Ada yang manginang dang gabbari, ya, dang gabbari. Alay hadirion ni Jesus si marhiti hata naido, nagabe pergugu di hita, naboy marguguy hok kita, mengurupi hita di sude kulmit ni kaluta. Napaupato na manginang, di papai Jesus do nasida, asa unang jo di paboa di pajojor na ni ida nasidai. Bapak Ibu Saudara, sering sekali dalam kehidupan kita ini kita salah menerjemahkan segala sesuatu. Ada yang mengenang ada. Kita salah menerjemahkan segala sesuatu. Ado didok alai tunasi ngenung nunga gabe ABC.
Pepatah bijak saat ini mengatakan berhati-hatilah menggunakan mulutmu. Sebab ya mungkin nata biji holap pisang do, gadong do, alai sahat tu nasi nungah gabi kolak. Lumayan do mulut tabu kolak na ya do manginang ada. Yang gue sumardai do agak bulus mak. Nah, Bapak saudara-saudara, ini juga penting kita perhatikan. Tidak semua berita itu harus kita beritakan. Tidak semua informasi itu harus kita informasikan. Tunggu saatnya, ada masanya. Yesus tidak melarang mereka untuk mengatakan itu, tapi tunggu sampai anak manusia bangkit dari kematian. Atau ngamang enang, unang asal pajojorhon hata hita, unang asal pabuah-buahon barita hita, alai tababua ma barita hasit tongani ditikki naung niaturhon ni Tuhan Yesus di perjalanan ni ngoluta. Di perjalanan ni ngoluta sinuaingon, tabaritahon ma akka barita nauli. Lumubi barita ni Yesus Kristus Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara, yang terakhir, manginang na palima honade, aidang diboto nanido nai aitung hata huton situtudo nasida. Ini jangan kita abaikan na manginang. Ya, ini sering terjadi dalam kehidupan kita. Ya. Dang taboto na tadok. Asbun nene. Ya, kami juga lebih berhati-hati supaya jangan asal menyampaikan firman Tuhan itu. Alai unang mamanginang tadok naso taboto. Ay targordo hita halak bata hosiboto sa luhut. Maka firman ini juga mengajar kita. Bapak saudara-saudara, mengajak kita untuk senantiasa berhati-hati dalam bertutur kata, dalam membicarakan segala sesuatu. Jangan sampai kita mengatakan apa yang tidak kita pahami. Yang terakhir, sekali lagi amanginang deh, ya, naking hudok gudang, yang terakhir sekali amanginang. Asa tatusi na nidok ni epistel liminggu sadarion. Manangihon Tuhani, dipanggul miton ninguluta, naing malohita, manangihon suarana. Ay marhuaso do debata mama kulingi hacol mon marhite ronggur marhite obun marhite udan haba-haba do akan natinopanay. Atau ngamanginang lam tinggil masih pariot tahun manangihon hata nitu hata asa darulia siniroha hita di perdalanan ninguluta. Di pasu-pasu tu hatta mawawinang sadarion nang dia ke perdalanan ninguluta. Di perbadiai dibatasi pardami mahamu gabi sundinggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna iya sohan surahan saharo di haroron itu hatta Jesus Kristus si baluay. Amin.